mahita. Dameni di batana sumurung sen saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Dia makadonga sahapur siawan horas marihita. Barita naul na kabatan di bata di minggu tasadarion ima minggu paduahon dung Epipanias. Natar sura di buku Pesalmen bidutun plonom ayat onom 1 ayat 10 sada tangi kamu mahatani di bata. Tol khasro di langit doaka asimiroham ali jahuba. Tol khasro di akka obudo hasitongamu. Sebukun akka dulu di bata do hati koramu doson ayat nasumar do akka bangumu. Di parmuduho do colma do pinana di cakuba. Tung na arga situ tu do asin yoham ali di bata. Jadi marhapurusan di parlinggo meni habong mudu akka anak di colma. Di hamahapun nasida do tabo-tabo di bagasmu. Jala di painu pokoro tu nasida sian batak aek ni akka haisan ni edemi. Aili labung midulahon mulahanguluan di bagasak katiromi huidahami hati uang. Saya paneni masin ram tuakka na tumandahung jala hati koramu tuakka na ujung marroha ima sahama. Dia makadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong ma sada barita namar donga puda. Adong maama rabdo ina lau mana sida tu pasar. Tapi topet lau nasida tu pasar di bereng ma miak ni mobil na nunga habis ujunga lau mana sida tu pom bensin. Apa ditiki lau mangisi miak tu mobil na keluarga ini amat tarik natai. Apa topuma jumpa nasida ima rabdohot sada pegawai ni pom bensini lau mangisi mobilnya matado inatai. Dia pegawai ima mantan pacar ni inatai. Dung songoni rupani dung sai diisi mobili dido amat taima inatai. Dibir konak kaning ma ahanen ima halle mi mantan mi sugari muliho tu ibana gabi istri ni pegawai ni pom bensin maho ine amat tema mandok moliati maho muliho tu au gabi buiho istri ni pengusaha nama tu inatai dungi roma inatai mandok hodo mandok moliati tu au pak bahasa ninna marpani ba madapot ho madapot tao esugari ibana do gabi pengusaha ho gabi pegawai pembensin ninna marpani tamate gabi merbere manasida pola sip-sip di bagasan mobil. Alania makadonga saha porsyaon ahado nataida di bagasan 70 tahun. Di bagas 70 tahun sada na menarik na pinasahan ni para Pesalmen ima tung maseta kasdo di de mana pasu-pasu ni di bata. Di de ibana pasu-pasu ni di bata benibana gabi lahu lampatauhon ibana pasahaton dirina tuadopan ni di bata pola do dido ibana ima akka asin roham nau tolhas. Haburjuon ni di bata di hilala ibana di bagasan nguluna. Alani molo takas taida na bibering jala na dihanguluhon ni par Pesalmen dang olo ibana holsoan. Ala di hilala ibana do nan panarehono di bata. Dang olo ibana holam marnida dihakurangan. Ala iba iboto ibana do dang adong nasubui terpasikop di bata. Jaladang olibana marita ala iboto ibana do bui do dibayad di bata hobat wa kasakapna
alai tung di pahusor-husor ibana ma di bagasan nguruna ima maradupon dongan najolma bokado holong ni rohani di bata jala di pajosor ibana itu nama saya menarik tadi dari bagasa tupu tahun menarik situ tu pola di pajosor parpesalmen akanaudi manang bahasa-bahasa ni di bata pola di do ibana hapa patan ni di bata di bagasan songot di bata para sirohana manotong kau sidora diarah tema tok kita di bata para siroha namanotong asa molo di pajojor parpesalme pedison hinauli do hinabal gani di bata na di ibana nana indo honon na di si ima asalam patau hujol may patau kita do madok mole ante unang adong ima makilalahu sakka diriotta alani habuyun manang alani pangulotta hidup benna molo maseta kas nakang nido parpesalme hidup ibana do debata naguk asiniroha naguk pasu-pasu aidung sipul hita amis tahun Natal ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus tung taida do asini rohani debata disi ia marnatal pihita di bulan nasalpu berengot tadu disi ima asini roha di asini rohai ro debata marhitihun jolma ima Jesus tu pertiwan lapatan asini rohani tu sadong do nabui mangibangi jala tu sadong do nabui i manakanya ni marnida songon nabi nani di bata jaladang holong parsatu kina holong di bata alai molotei da asini rohana ima holong ni rohan di batana somar la holong ni di batana betul-betul di patuluhon ibana tu dolmei jala tokkana tinopani ima masay menarik matida debata naguk asini rohai ima debata naso olo saropang do portibion alai dibai debata dogo asini rohani asa tumbui tadaw ni jolmai tadota isi do ibana ido benna ido ibana debata naguk asini roha nabaduahon di pendengun di parpesalame ima debata na adi manang debata paruhum nasitong ia debata paruhum nasitong lapatan na disi ima debata na ginoran na subui di bereng portibion jalan na subui ima diibangi portibion uhum ni debata mana hasitongan na siad debata asek kopos dolo hatta di uhum ni debata dinangadong uhum ni debata na berat sebelah molope uhum ni portibion sipata se taguari uhum tajam ke bawah tumpul ke atas namar lapatan di sipata uhum ni portibion tajupian tuak kana pugus tuak kana dangol tuak kana sumar di hadiah alai dang mar naon manang tumpul tu akkana mora manang akkana gugo na di portibion baka nilobay na sa yuyut tabigi gabi dipili sa todo akka undang-undang manang uhumi ala ng adil idok undang-undangi kasih uang habis perkara lapatan na di ujung-ujung ni undang-undangi ima dibereng holat tu materi ala yang ku dibata na di Quran na di son imam na dapat dipercaya na layak na tulus jana di batana hot di hatana na hot nang sitia diakka padan na ido ubay nido di bata na adil na ginawaran ni parpesalamen ido keadilan ni di bata di lalaiban ala di papatar dui keadilan ni di bata di bagasan ngulu ni parpesalamen ini tungoti pedangarong mall alai di ide bana do ima betul-betul marhuaso do keadilan ni debata mengubah ngolu ni parpesalmen ni manada holong ni rohani namangihuk na nang berengot pasongon na ni guaran ni parpesalmen di bagasa turpukon ima di pajojor ibana
debatado si Pangulo. Molo didok naking di ayat piti debata si Pangulo disebut kon akka dulu ni debatado hati korana duson aik na sumar do akka pamumna di pernemulu do colma dohot pina asal neneng idot tadi si sudah di permulu debata dangadom na so di permulu alai di patuluhon ni mana do songon Jehovah si toppa itu benar saya do perpesalaman ini pani di pesalmen 27 Jehovah do si parmanau dan tegamun kurangan aku ala dihilala imana do imana kengani Jehovah do na mangalehon jala si Pangulo si toppa na panguluhon dara holat jolma alai sudi akka binatang sudi nang akka na tinopanay dilihod do bar tu kebutuhan ni na tinopanay asa na yung berengot tado songon na Tuhan Yesus di bagasan hatana ima songon na di Yohanes 10 ayat 10 alai anggoahu asa ado kangulo dinasida pola marlubi-lubi dinasida ubay naro jaladada holan di portibio di parade alai tongdo di parade Tuhan Yesus imana kengani hanguluan na saliling-lilinga ido di bata si Pangulo tidak kolan na di portibio ubay naro mana na kolan di portibio kita di parade alai do hodo ima na manotong rodi saliling niling na perpuri madia makadonga saha persyaon nama saya menarik teida ima mamuka sian ayat 21 ayat 10 sade molo teide di si argana do pa panedang ni para pesalmen gabi di ide bana do songo Jehovah ima silehon manang si buah katiuron jadi debatado nama buah katiuron ni lapatan na alani hatani debatado gabi tiur masudi jala halani hatan debatado gabi menjadi lalu si dona rarang irot tadi baga satu putom asa gabi tu si ditamar hapurusan asa holat Jehovah do gabi si parmakita asa holat Jehovah do ima panodangta jala holat Jehovah do ima nabui mangalit tu hita hanguluan manang namanodangi ngolu ni portibion hidup benah di pesalmen 105 hatamido sulu-sulu di patu jala hatiurun di dalakku menamar lapatan beri hatani di batado di hilala perpesalmeni lahu manidangi dohot mangula hatani di batado iman napa panguluhon manang namangalehon ima semangat jala hatan di batado songo panodang molo didok hata panodang di si ima rupani mangaleo katiuron namano dangi gabi sulu-sulu wakana hulum jala bui gabi tiur ala nunga hulum portibion ala nung ro hatani debata nung ro Jesus jala dipatiur debatama portibion diso dangi ma asa dapotan ima mangalihon lasni roha mangalih dame dohot holong unang adong bi aka parmusuon manang perbeda-bedaon alani ima dia makadonga saha persyaon di bagasa turputon asana yang takas do ima di minggu paduan epipanison di pakulingi hatan di bata hita nang patar di bata di bagasan ngulu ni na porsye alai takasma nang di ngulu persitutota di partayangota nang di keluarga nang di huria nang di masyarakat na takas tatadda holong ni rohani di bata naun takas ima talapati belgani asini rohana unang adong bihita ima naking mabunaka haributon unang adong betana bun hagaoro unang adong bihita holan ima naking membanding-bandingkan holan ima naking merasa tudirita alai diajak turputon do hita ima hina balgani debata naun takas naking ta dakun debata para siroha na manotong jadi molo debata para sirohana manotong ima debata naung papatar hudirina doh balganya sinirohana di ganupita di keluargata
di nama rumah tangga nang akaya nakot tapi manang huriat tapi asa di sidu hita nama dok debatado naguk asi niroha atong di bagasan terputa sadariom di pengok mahita asa tapasaha ma ngulutta holan tu debatama nama masu jalateti mana manotong rodi salilindina amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di bata, na di pala so kami Tuhan, ima manada lo menduhan. Mau lihat madiho. Amin.